DPC Partai Demokrat Banjarmasin siap mengusung bakal calonnya di Pilkada Banjarmasin 2020. Tahapan wan prosedur pendaftaran bakal calon pun sudah dilakukan, bahkan ada tujuh urang nang mendaftar untuk diusung menjadi bakal calon wali kota ataupun wakil wali kota Banjarmasin. Setelah dilakukan fit and proper test, maka berkas pendaftaran langsung diserahkan ke DPP Partai Demokrat. DPC Partai Demokrat Banjarmasin siap mengusung bakal calonnya di Pilkada Banjarmasin 2020. Tahapan wan prosedur pendaftaran bakal calon pun sudah dilakukan, bahkan ada tujuh urang nang mendaftar untuk diusung menjadi bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin. Setelah dilakukan fit and proper test, maka berkas pendaftaran langsung diserahkan ke DPP Partai Demokrat. Namun hingga wahini masih belum ada rekomendasi dari DPP siapa nang bakal diusung. Demikian dipadahakan Ketua DPC Partai Demokrat Banjarmasin, Bambang Yanto Permono, wayah ditakoni Prima TV. Bambang Yanto Permono menegaskan Partai Demokrat akan turut berkompetisi dalam Pilkada Banjarmasin 2020 karena nang diusung nanti adalah urang nang sudah menjadi pilihan partai. Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan bila Partai Demokrat kada memprioritaskan kader untuk maju pada pilkada nanti, namun bakal calon itu berguna bagi warga Kota Seribu Sungai ini. Pihaknya pun, ujar Bambang Yanto Permono, terus melakukan komunikasi dengan DPD maupun DPP Partai Demokrat untuk meminta masukan perihal bakal calon nang bakal diusung nanti. Ya, kita kan memilih calon itu bagaimana caranya bahwa calon ini bisa menang. Selektif ya. Selektif lah. Jangan sampai kita memilih calon yang kita usung tidak berkualitas istilahnya kan. Ya. Tapi apa pun itu keputusan yang sudah diputuskan partai, otomatis kita di Kota Banjarmasin akan menindaklanjutinya dan kita berjuang maksimal lah. Masalah menang atau kalah itu kan urusan di masyarakat nantinya, kita tidak tahu menentukan menang kalah. Tapi kita berusaha sebisa mungkin bisa memenangi pilkada di Kota Banjarmasin. Pak, untuk Demokrat ini apakah yang wakil atau wali kotanya, Pak? Untuk saat ini kita belum bisa memberikan komentar karena masih dipilah-pilah lah. Ada juga yang kader, ada juga yang orang luar. Kemungkinan itu kan yang namanya politik ini kan dinamis. Kita bisa bertukar, mungkin wali kota atau wakil, atau wakil atau wali kota. Ini saling mengisi lah. Karena dengan berkoalisi satu partai aja kita sudah cukup. Karena kan Demokrat lima, partai lain kan ada yang enam, ada yang lima. Bambang Yanto Permono menyatakan bila politik itu dinamis, sehingga Partai Demokrat bisa berada di posisi wali kota maupun wakil wali kota Banjarmasin, nang penting bisa memenangkan Pilkada Banjarmasin 2020.